Thekmeme mati. Tuliram Ronghang aning arong o bobo. Tuliram Ronghang aning arong o bobo non. Chu a-birthday arni ta gift longlo. Pini ningkan kimi a-gift ta longlo. Gift, gift, gift. Ning arong lo bo. Chu si sako se, avi aphik pen gift ne bi. Non ta therak nanglo bo. Lake ningkan kimi a-gift lo lake. Mo hedi, akaprek a-gift nanglang pen itum chepathi-et bo. Hello. Jan mo di ma gift ne ke. Nangpi bo lata. Nangpathi-et nangtum ma. Tuliram Ronghang, Joe Biden. Joe Biden, Joe Biden. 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 Karbi Anglong som dhorom chechak nangji pu. More than 100 plus student organization do. Kopi pulo pini dak KSA pen KSYC delo ma kachesong nangji ho. Kaprek ahamphang asong delo ma. Chalama Karbi ke ente. Ave lo ma. Chalama. Ave, itum ke open challenge. Chalama Karbi ke. Itum ke chesong vekji. KSA ta, la, Biswajit atum KSA arjap kluklo, KSYC ta netum, lake netum Ma Bihari, Bengali ta netum chesong thepi. Along lo, along lo. Pipo yang cheklang ahi delo nangtum. Karbi kali ma. Karbi kali ma. Especially Ese na kaprek ma. KSA pen KSYC chalama Karbi ke. Especially social media non channel do-an ta dolo la isi kapachini kangtung ke lalo KSA dopik. Neli laso alam ne ningje ingtungte. KSA dopik pini Karbi Anglong along KSA ropo do. Otherwise organization itum hisap un-e dopik. Sita pini labangso kachesong abang ke alliance KSA pen KSYC chot. Ante PGR VGR eviction nangji puke ladak kangni prong atum tong kaningje chot ma. Kali. Karbi Anglong arat si PGR VGR jongsi eviction lo pulo tangte kejok banghini ke Karbi Anglong arat si jok banghini. Ahok lo, ahok lo. Kachesong along pini kangni prong ke hak purane vet pen kevang, Howraghat pen kevang, Dokmoka pen kevang arat atum angse. Netum bus abhara chupi chupi pensi dak nangkapale. Tangte pini Diphu doprong atum konat lo? Sok sang chu yor chot pensi vang dak. Diphu doprong atum konat lo? Tangka ma do bande kevang kali. Middle class family pensi nelitum kevang se anta. Lasi neli kapachini tangte jongsi KSA leader si tongbom pen ta kacheparjan a KSA leader ta pute KSA klem nang. Karbi Anglong pu jongjong chotlo. Karbi Anglong pu jongjong chotlo. Pini penang ana KSA atum ta Karbi Anglong chechinine detlo. Pini Phelangpi pu chinine Karbi atum. Ta Kheroni pu late chinilo, pu nama Kheroni. Phelangpi pu kachinine. Kachesong hai Voithalangso pu ta chinine Karbi atum. Ta Voithalangso pu ta Karbi atum chechinilo. Dongmukak pu Karbi atum chechinine. Pini netum. Dokmoka pu ta chinilo. Kachesong lahelo Karbi atum kachechinine. Karbi Anglong arat aphan. Lahorijan pu ta Karbi Anglong. Karbi Anglong arat aphan si kachini riang atum lo Karbi Bokajan pu ta Karbi Anglong. Je itum bang kurui sang ma Karbi atum konat lo. Pulote. Bang akai si amen nangchi-ir laplo. Nangchi-ir bomlo. Mo ke bang akai si chirajat po. Kalite Karbi akhei kiri.